Merhaba arkadaşlar. Volkswagen grubunda çok yaygın olan ek su pompası arızası ile ilgili bir çağrı aldık. Şu anda aracımızın dosyasını yazıyoruz. Ek su pompası arızalarını yazılımsal onarabiliyoruz. Birazdan yazılım yüklenir, marşa basarız. Evet, dosyamızı yazdık. Yazma işlemi bitti. Kontağı kapatıyoruz. Aracımızı çalıştırıyoruz. Arıza ışığımız sönmüş. Müşterimiz güle güle kullansın. Herkese iyi günler.